Ben, oedd hi'n bell o fod yn gyfforddus ar y degau mas yna heno. Beth yw'r emosiwn ar ôl hwnna? Chos oedd hi'n gêm bach tricky, no gyda? Yn y diwedd, dyn ni'n hapus i cael y triphwynt. Ni'n gwybod oedd e'n gêm anodd, oedd ddim yn perfformiad gorau, ond rhai weithiau pan chi'n dod i llefydd anodd fel hyn, ennill y gêm yw'r peth pwysica. Be nath Kazakhstan nath wneud pethau'n anodd i chi ar y degau, yn enwedig yn yr ail hanner yna? I fod yn onest, nath nhw gweithio'n galed, nath nhw taflu'r bel ymlaen ac oedd rhaid i ni amddiffyn lot yn yr ail hanner, ond pan ych chi mewn gemau fel yna, rhaid i chi jyst ffindio ffordd i ennill ac hyn o dyna beth yn ni'n ei wneud. Craig Bellamy wedi gweud lot, dyw'r gemau yma ddim fod yn hawdd, maen nhw fod yn heriol achos bod y wobr ar y diwedd mor enfawr. I chi wedi dangos heno, oedd e ddim yn bert ar y degau, ond mae yna lot o ffordd wahanol i ennill gemau sy'n mor bwysig a hyn. Wrth gwrs, ni wedi ennill gemau fel hyn yn y gorffennol ac rhai weithiau mae tîmau da yn gorfod ennill gemau fel hyn ac dyna beth ni wedi gwneud heno. Triphwynt pwysig fel wedys ti, ond mae yna her gwahanol iawn gyda gêm gyfeillgar yn erbyn Canada i ddod yn Abertawe. Byddai'n gêm dda i ni yn credu bod nhw'n tîm eitha wahanol i Kazakhstan, ond nôl yn Abertawe, ta'n rhaid nice. Ben, diolch yn fawr.